Voilà, du son, Max, resserre. Parle un peu fort, resserre le truc. Ah bah je vois tout le monde, et bon bah. Ok, donc c'est tout le monde qui arrive ce soir, et puis voilà, c'est le soir que ça donne. J'écris une blessure qui trouve le centre de la page. Une blessure noire et or, éclat de système solaire sur les joues d'une lavandière. Certes, j'écris la viande comme elle se traduit dans les rêves ou au travers de certains actes que l'espace ne cache qu'à grand-peine. J'écris un charabia de silence criant, une métaphore bercée par les clapotis qui rôdent comme des clairs de lune au pied des remparts hérissés d'agaves et de bêtes tropicales voyantes comme du phosphore. J'écris les mélodies honteuses qui ravagent un cœur d'homme. Les peurs qui m'arraisonnent. Certes, je délire d'écrire. Écrivant, la folie me tord comme une envie de rire, une envie de pleurer et d'en rire. Ma vie, la voix qui me dicte ce que je marre de ne pas être né d'un ventre de sirène. C'était demain, peut-être après-demain. Je ne saurais prévoir l'expulsion prochaine. Et des pensées heureuses. J'ai suivi les bords de Seine jusqu'à ce que mon destin se rompe et je me suis retrouvé dans un train pour Istanbul, un train qui s'est arrêté à Marseille. Mais Istanbul et Marseille, c'est pareil, ça a des relents, des mosquées et de canebières. Du raquis, du vodka, du thé, du hashish. Des derviches et des odeurs de grand bazar.
traversé les jours et les nuits. Je marchais dans le lit d'un fleuve craquelé, au milieu de la voie lactée. Je cherchais l'auberge de la bonne étoile. Les yeux grands ouverts, tandis que s'accélérait le roulement de mes entrailles. Vivre, vivre, c'est sculpter un bloc de silence jusqu'à ce qu'une voix s'esquisse. C'est se déposer de la peur. Aimer sans illusion.